kelĩ wa matukũ 25, mweinĩ wa 11, mwakanĩ wa 2025. Kalivũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka, vala tũkwambĩĩa na vilingi wa maũvoo, tũsisye maũvoo ala me mathangũnĩ, ĩthangũ ya Daily Nation na The Standard, na ĩndĩ ĩtina kuma saa 2 nginya saa 3 twĩneenanĩsya maũndũ meũkonĩa ũsakũani mũnini ũvanĩwe ũtwaiwa wa kana ũkĩte wa kyumwa kĩĩ, matukũ 27, isionĩ kĩvathũkany'o, na ũmũnthĩ twĩthĩwa na returning officer kana ovisa ũla ũũngamĩe ũsakũani mũnini wodinĩ ya Mumbuni North, kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Alice Kimani, nĩwe twĩtha nake twĩneenanĩsya maũndũ meũkonĩa ũsakũani ũsu, tũmanye ũndũ IEBC yĩyũmbanĩtye nũndũ wa ũsakũani ũsu mũnini wa wakana. Isu nĩ sya saa 2 nginya saa 3, ĩndĩ kwa oyu nĩ vilingi wa maũvoo nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twambĩĩe. Ũthĩnzi wa kũthiana umo wa kĩkw'ũ kya ũla ũnaĩ minista wa ũtandĩthya, syĩthĩo na ũtalii silikalĩnĩ ya kaunti ya Makueni, Doctor Sonia Nzilani, nũtwaiwe kwĩ ĩyoo nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Montezuma Monalisa mũsyĩnĩ wa Masaku. Kwĩanana na ndakĩtalĩ wa ũthĩnzi wa mũsyĩ woo, Doctor Ansed Kituku, nĩ kana kĩkw'ũ kya Sonia kĩnaumanie na kwasya nthakame mbingĩ mwĩĩnĩ wake ĩtina wa ngoo yake kũsũanĩa nthakame na kũtembũka, na vala mathiko make meikwatiwa kũtwaĩw'a Wathanthatũ ũũ ũkĩte mũsyĩ kwake Makĩndũ, kauntinĩ ĩsu ya Makueni. Mũlei Mũlinge na ĩlivoti. Nĩ kavindanĩ kala andũ ma mũsyĩ wa Doctor Sonia Nzilani, maovisa ma silikalĩ ya Makueni matongoew'e nĩ Gavana Mutula Kilonzo Junior mevikĩte kũkũsĩĩa ũthĩnzi wa waziri ũsu wa tene wa ũtandĩthya nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Montezuma mũsyĩnĩ wa Machakos. Vala ĩnene ĩtina wa kũĩkĩĩthya umo wa kĩkw'ũ kya Doctor Sonia, mũthĩnzi wa ngalĩko ya mũsyĩ Doctor Ansed Kituku aweta kĩnaumanie na kũvalĩka kwa ngoo yake, kĩndũ kĩla kĩnothotheie nthakame kusũa kamũvukonĩ kala yĩthĩawa ĩsesee kũvikĩa kausũa ũvathũkanu na ũndũ vaĩlĩte. What we found is what we call in English cardiac tamponade. Cardiac tamponade is, God made us in a very special way. The heart, as we know, heart is a very vital organ. God put it such that it has a cushion around it called a pericardium. And that is like a sac, which allows now the heart to be able to contract and also relax, so to be able to move with some fluid there, minimal fluid, to ensure there's no friction. Usually, that sac has very minimal fluid. But unfortunately, in the case of Doctor Sonia, we found that actually that sac was full of blood, almost 200 mLs of blood. And on a further dissection, we found that actually her heart had ruptured. The left ventricle, we know the heart has four chambers, so the left ventricle had ruptured, and that's why now that blood, we found it in that surrounding sac. Masaa mavũthũ mbee wa kwĩthĩwa atiĩtwe nĩ thayũ nyũmba kwake kĩsionĩ kya Enzau Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, Doctor Sonia Nzilani kwĩsĩla group ĩmwe ya mũtandao wa mĩkũmũkanĩle wa WhatsApp nĩwakũlilye kana ve mũndũ wĩsĩ kũkĩlya kavaso, kĩndũ kĩla mũthĩnzi ũũ Doctor Ansed waweta ũnaĩ wonany'o wa mbanga ĩĩ na kĩtĩkie. Vala mũsyĩ wa Sonia ũweta ethĩĩtwe na ũwau wa ngoo ũla wamanyĩkie mbee wa myaka 12 mĩvĩtu ũla ũnaĩthĩĩtwe ayĩtethya. Doctor Ansed waweta mũthenya ũmwe mbee wa kĩkw'ũ kyake Sonia naĩ anoona ndakĩtalĩ kũkonya ũwau ũsu. She had been diagnosed with a heart condition around 12 years ago. And she has been on medication, she has been attending a cardiology clinic. And so on the day before the unfortunate happened, she had complained about some abdominal pains, which, of course, was not taken as if something was very major. But of course, the day before, she had actually gone to a hospital where she was treated. And then she proceeded to a rural home in Makindu. And so we were given the scenarios, the investigating officers. Kũvikĩa kĩkw'ũ kyake, Doctor Sonia anaĩ minista wa ũtandĩthya, syĩthĩo na ũtalii silikalĩnĩ ya Makueni, mũvĩa ũla wathamiw'e vakuvĩ mwaka ũmwe mũvĩtu nĩ Gavana Mutula Kilonzo Junior ĩtina wa kumya mũvĩanĩ wa itheka. Vala kyathĩ kya kũmumasya kĩvani Wathanthatũ ũũ ĩtina wa mũsyĩ wake na silikalĩ ya Makueni kwĩanĩwa nĩ maũsũngĩo ma ũthĩnzi wake. Sonia aneethĩiwe atiĩtwe nĩ thayũ kwakya, na andũ ala manaendie ũmwona kwakya, ala manatũlile mũomo nĩ kenda mamwĩthĩe ũndũ ũnailyĩ. Na ayũka vaa, tũnoonaa kwĩ o thĩna nũndũ anaĩ na alama ĩngĩ mũtwe, tũineesĩ anekĩte ata. Vala meethĩa itilafu nĩ ngoo yake, kĩndũ kĩtawa left ventricle. Left ventricle nĩyo ĩpambĩaa nthakame mwĩĩnĩ. Na methĩie yĩima vala nthakame ĩnaumie na yalika kũndũ ĩtaĩlĩte ũlika. 200 ml, yes. Na kyu nĩ enough kũũngamya ĩ ngoo. Nĩkyo kĩnatumie etwa na ĩtwoonw'a. Ithyĩ nĩtwoonw'a nthakame ĩla yĩ vo, ũndũ vanailyĩ, na kĩla mũndũ nĩweanĩwa nĩ report isu. Mũtongoi TV ndilivotia, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ tũendee na ũtũma ngethi sya ũkiakisyo kwa mũsyĩ wa Doctor Sonia. Tũisonga na mbee tũlike ũtetinĩ, kwĩ ĩyoo nĩw'o wĩ mũthenya wa mũthya wa kwĩkũnĩa maleve nthĩnĩ wa kĩng'ang'anĩo kya kũmantha kĩvĩla kya MCA wodinĩ ya Mumbuni North, na vala ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandũ Wavinya Ndeti vamwe na atongoi angĩ ungu wa kyama kya Wiper Patriotic Front methĩwe matwaisye ndambũka ya kwĩkũnĩa maleve isionĩ syĩ kĩvathũkany'o wodinĩ ĩsu. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩĩ, ngavana Wavinya vamwe na atongoi aa nĩmaendee na kwĩkaĩla ene nthĩ ma wodi ĩno ya Mumbuni North maendee na kũmũkwata mbau Anthony Kisoi nĩ kana kwonany'a mũũngamo wa mbaĩ. Daniel Mwongela nĩ livota witũ wa Masakũ. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩla yatwaĩiw'e vaa Sweet Waters, Ĩkungu, Mũng'ala, Tumba, na isio imwe sya Mwala ila syĩ Mumbuni North, atongoi aa nĩmaendeea na kwĩkaĩla ene nthĩ maendee na ũmũkwata mbau Anthony Kisoi. Matongoew'e nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandũ Wavinya Ndeti nĩmaelesya kana kĩvĩla kĩĩ kĩĩthĩwa kĩ kĩthimi kya ũndũ maũndũ maketha mailyĩ mwakanĩ wa 2022 ũsakũaninĩ mũnene, maikũlya ene nthĩ maikatate ũsesengwa na ilovia na kũvũnyanĩa mbaĩ. Wakana tafadhali, tuamke kwakya tene, tinenge Kisoi kula, na twamina, twameseni mĩnukele, twamina ndatembea ii station syonthe, nĩmũtũngĩte mũvea nesa. Ĩ Mũmbũnĩ. Ala angĩ onthe metie ivĩla, na ndiũmwĩa na athũku nĩ syana syakwa. Na nĩ nyonthe Masakũ nĩ syana syakwa. Lakini ve ĩvinda yĩvikaa, ona mũsyai akasisya syana syake akona kala katongosya. Kyovo, kana kala nĩsyaisye nona katongosya nũũ? Nĩ Kisoi. Asu angĩ kwa mama kwĩ ũsũũ mwingĩ, nĩmoke nĩngũmamanthĩa wĩa. Namo atongoi angĩ ala meĩ vamwe na ngavana wa kaunti ya Masakũ, evo Robert Mbũĩ, vamwe na amemba angĩ ma mbunge nĩmaendeea na ũkũlya ene nthĩ maikaatĩĩe mawasya angĩ ala maendee na ũnyaĩĩkw'a nĩ amwe ma ateti ala meũmantha kĩvĩla kĩĩ. Tũũkũna on Thursday. Ti sya kĩsio, na ti sya MCA. Twĩkũna kura ya ũkombo wa Kenya. Twĩkũna kura ya kwĩka ata? Twĩkũna kura ya kwĩka ata? Twĩkũna kura ya ũkombo wa Kenya. Kũu mwathi maya mũkũne kura, mone ĩsyĩtwa ya Anthony Kisio na ya asu angĩ. Meenda kũmanya kana kura ĩsu ĩvo nĩ ya Kalonzo wa Musyoka. Lakini wona andũ aa onthe mooka vaa, tũinoka nũndũ wa kĩvĩla kya MCA. Nĩenda twambe kũeleanwa. MCA, mbesa ila iũtũmĩka vaa kwa mũthenya ũmwe, Mũmbũnĩ North, nitoetye kũĩva MCA mwaka mũima. Ĩndĩ nĩw'o kana ti w'o? Inyuĩ tyo mũona mbesa nĩiũtembew'a kũũ? Lakini nĩenda ĩmũtavye kaũ ũla wĩvo na masindano ala mevo nĩ ma 2027. Matukũ 27 nĩkakũnanĩsya nzoka kyongo na matukũ mayo. Nũndũ mũthenya ũsu wa kana, akaniwesana maneno ya Ruto, ni kufinish kumalo. Ni kufinish. Ni kufinish. Bwana, bwana, kura sya Kisoi. Bwana, kura sya Kisoi. Mũvĩndũa nzeve nenyu. Nĩmũvĩndũa nzeve andũ maitũ. Twe tũnengete andũ ma yĩika yake. Na makeko ĩndĩ mekie. No mũndũ atyoka mwaka ũkangĩ. Ta o kamwe andũ maitũ akilũka twĩtheanĩsya. Nĩmũnzakũa. O vakilĩtwe kyaũ? O vakilĩtwe kyaũ? Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Ũla waĩ mũnini wa president na mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaendeea na kũtũla mũtĩ President William Ruto aiweta kana agenda nene ya ngwatanĩo ya ũlei nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmamũvetanga ũtongoinĩ ũsakũaninĩ wa 2027. Gachagua ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ maovisaa ma volisi kwa kũvalany'a ũmbano wake wa ũteti mũsyĩnĩ wa Narok kwĩ ĩoo, kavindanĩ kala ũkũkũnĩa maleve mũteti wa DCP kĩvĩlanĩ kya MCA ward ya Narok Town, Douglas Masikonde. Mwandĩki witũ wa maũvoo, Meshack Nzeiwa David, na ĩngewa. Lazima ataenda. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwamũtũla mũtĩ President William Ruto, ayasya kana silikalĩ yake ndĩ kĩndũ ĩkĩte kũla kwĩ mwene nthĩ, na kwasya kana agenda yoo ta ngalĩko ya ũlei nĩ kũmũtw'ĩkĩthya mũsumbĩ wa term ũmwe. Ajenda yetu ya kwanza ni kumtoa. Tukimtoa, tufufue uchumi. Turekebishe masomo tuliwachiwa na Mwai Kibaki. Ameharibu. Masomo ya Mwai Kibaki ilikuwa ya bure. Kibaki aliweka primary ikuwe ya bure, Uhuru akaweka ya secondary. Sasa January, secondary imerudishwa, watu watalipa. Tunataka turudishe NHIF, we reform, ikuwe inasaidia Wakenya. Hii housing ameleta, tunataka tuifike marufuku. Watu warudishiwe pesa yao kwa payslip. Hizo manyumba yote tupatie serikali za county, waokote kodi, turegeshee ile watu yote walikatwa pesa yao. Tuko na ajenda ya kurekebisha Kenya. Lakini ndio hiyo ajenda ifaulu, lazima Ruto aondoke. Hiyo ndio kitu, ndio anashinda akilalamika, tunasema one term, oh, sijui Kasongo. Hiyo hataki kusikia hiyo kwa sababu hiyo ndio inamuuma. Gachagua aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaelesya kana silikalĩ nĩyanangĩte maũndũ ma kĩsomo, amanyĩw'a maikosa mbesa sya HELB, maũndũ ma ũiiti ĩtina wa kũveta Linda Mama, na kũsenzya mũvango wa ũiiti wa NHIF kũthi ũla wa SHA nthĩnĩ wa myaka ĩtatũ. Aiweta kana silikalĩnĩ mbĩtu maũndũ aa nĩmatethasya mwene nthĩ. Nchi hii amewachiwa na Uhuru Kenyatta, mwaka tatu ameharibu kila kitu. Alipokuchukua serikali kutoka kwa Uhuru Kenyatta, kulikuwa na Linda Mama ya kusaidia wamama wetu wakienda kujisaidia. Hiyo ameharibu. Akichukua serikali kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta, kulikuwa na HELB ya kusaidia watoto ya university wapate nauli ya kusoma. Hiyo ameharibu. Akichukua serikali kutoka kwa Uhuru wa Kenyatta, kulikuwa na NHIF ilikuwa inafanya kazi, akaleta mnyama anaitwa SHA. Hakuna mtu anaelewa hiyo ni mnyama gani, haifanyi kazi. Gachagua ĩngĩ nĩwaelesya kana kĩla President Ruto ũnaneenie kavinda ka State of Nation mbungenĩ nĩ ũvũngũ mũthei, ayasya maendeeo ala wĩkĩte no kũaa mũika, kũmateka nyara na kwasya mathwe isasi sya maaũ. Ayĩelesya wia wake ethĩa President Ruto akasyoka kĩvĩlanĩ mwaka wa 2027, ayasya kana nthĩ ya Kenya ĩkeethĩwa ĩendee naĩ. Sasa kwenda pale bunge kudanganya Wakenya ati kuna mambo atafanya, ati akipewa nafasi ati Kenya ikuwe kama Singapore. Kila mtu anajua ni uongo. Na ndio sisi hatushughuliki. Kwa sababu kama within 3 years hakuna kitu umefanya, hata moja, ile umefanya ni kuharibu na kuua watoto na kusema watoto wapigwe risasi kwa mguu. Hiyo ndio kazi peke yake amefanya, kuua watoto, kuteka hao nyara na kusema watoto wapigwe risasi kwa mguu. Anaona hii yes, anafikiria ni Singapore, lakini naona hii yes ni Somalia. Huyu Ruto, kwa bahati mbaya, arudi, Kenya itakuwa kama Somalia. There will be no country here. Na Wakenya wamepuuza hiyo kitu kwa sababu hakuna mtu anamwamini. Rusha! Kavinda kau Gachagua nĩwatũla mũtĩ maovisa ma volisi nũndũ wa mĩtuo yoo. Kavinda kala ĩ ndambũkanĩ yake kaũndĩnĩ ya Narok kũmũkũnĩa maleve Douglas Masikonde, ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya MCA wadinĩ ya Narok Town na kyama kya DCP. Vala nthĩnĩ wa ndambũka ĩĩ, maana ma maovisa ma volisi mekĩie isiĩi sya lelũnĩ kũsiĩĩa mũsafara wa mũnini ũũ wa tene wa mũsumbĩ kũlika mũsyĩnĩ wa Narok. Hii ujinga mumefanya leo ndio itafanya Masikonde apite asubuhi, si ndio? Si ndio? Atapita, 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 atapita. Mimi nimeona hii siasa ya Kasongo ya ujinga, ya fujo, ya kupiga watu mawe, ni siasa ambayo imepitwa na wakati. Mnataka kulazimisha watu ya Narok ati wapigie mtu yenu kura. Kwani kura itapigwa na nguvu? Harambee! Ona wĩ o vo, Gachagua nĩwatũmĩa nthĩa ingĩ kũlika vo, ĩndĩ mũsafara wake wakomanw'a na nzeve ya kwĩtĩkya methoi, kũkimwa na mavia, na kũete wia mwingĩ, kĩndũ kĩla ũkũweta ta kĩsukumĩtwe nĩ avinzani make. Hii ujinga ya Kasongo mko naye ndio itafanya wewe kuwe one term. Vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Si one term. Tũisonga na mbee na maũvoo ma ũteti, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki kwĩ ĩyoo nũtwaisye ĩseso ya mũthya ya kũkũnĩa maleve mũteti wa kĩvĩla kya ũyumbe kya Mbeere North na kyama kya UDA Leonard Wamuthende, aiweta kana kethĩwa nũkũsakũwa silikalĩ nene nĩ kũthũkũma nake kwĩkĩĩthya maendeeo nĩmakwatĩkana kĩsionĩ kĩu. Aineenea sokonĩ wa Karerema, wodinĩ ya Evurori, Kindiki ĩngĩ nũtũlile mũtĩ ũla waĩ mũnini wa president na mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kwa kĩla ũwetie ta kũete ũteti wa ithokoo na kũvũthĩĩsya atongoi ala angĩ kauntinĩ ya Embu. Angelina Musee nũkũelesya. Aneenea Mbeere North kavindanĩ kala matwaisye kambeni sya kũmũkũnĩa maleve Leonard Wamuthende, mũnini wa president Kithure Kindiki nĩwavũthĩĩsya vanene Rigathi Gachagua kwa kũtwaĩsya siasa sya mũaanĩko. Wewe ulikuwa mtu mkubwa serikalini. Safari ile ulikuwa mtu mkubwa serikalini. Ulipata bahati ukakuwa deputy president. Baada ya kuleta maandamano kwa chama chetu cha UDA, wakati ilisemekana wewe hautoshi mboga, ikasemekana huwezi kuwa naibu wa rais, ukatufanyia maandamano. Na kwa sababu sisi ni watu ya amani, tukasema kwa sababu tunataka serikali tushinde, hatutaki kuvurugana. Sisi tukakuachia kiti, ukakuwa deputy rais. Hiyo miaka miwili haujawahi kukanyanga Mbeere North ukiwa na kirauni. Haujawahi kukutafutia hata barabara, haujawahi kututafutia maji, haujawahi kututafutia stima, haujajenga hata shule moja, haujajenga hata kanisa moja. Saa ile umefukuzwa kwa sababu ya kimbelembele, kwa sababu ya kiherehere. Saa hii ndio unakuja kutuita andoitu. Ulikuwa wapi siku ile ulikuwa kwa kiti? Na ungetumia hiyo kirauni kusaidia watu ya Mbeere North. Nũkũweta kana kavindanĩ kala waĩ ũtongoinĩ vai kĩndũ waamatethya ene nthĩ nakyo, aimakũlya ene nthĩ kumana na ndongoi sya mũthemba ũũ na ila ivanĩte kũmaany'a ene nthĩ kwa mĩsingi ya kĩsiasa na ũkavila. Sasa umekuja hapa unaingia kitchen ya kina mama. Unakuja hapa ununui hata wananchi au wanunulii chai, ati unawaambia hauna pesa. Sema wewe ni mchoyo. Hakuna mtu hana pesa ambaye amefanya kazi, amepata elimu, Mungu amekubariki. Badala ya kununua chai kwa majirani wako, unawaambia hauna pesa, ati wewe kazi yako ni kunywa chai ya akina mama na unatoka bure. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wachana na mimi bwana. Hautawezana na mimi. Wachana na mimi. Mimi nitakuaibisha. Mimi nitakuaibisha. Wachana na mimi. Aende asiende? Aende asiende? Wacha nione wale anasema aende, aende, aende. Ũoka kavindanĩ kala matwaisye kambeni sya mũthya sya kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa Wakana, vala methĩĩtwe maimũkũnĩa maleve Leonard Wamuthende na ũla ũkwĩthĩwa kĩng'ang'anĩonĩ kya kũkitĩa kĩvĩla kya ũyumbe Mbeere North. Mimi nimesikiza huyu Wamuthende akiongea. Kila wakati anasema mambo ya bursary, watoto wetu wasome. Lakini nimesikia wale wanashindana na Wamuthende, nimewasikiza wakiongea vile vile. Na mimi nimesikia wale ambao wanashindana na Wamuthende wakisema wakipita, kitu ya kwanza kuondoa itakuwa ni bursary. Wanasema ati bursary ni kidogo, haitoshi, wacha iondolewe. Naye Wamuthende anasema inawezekana watoto wote wapate bursary, na atatumia CDF, pesa ya CDF kuhakikisha hakuna mtoto amekosa bursary. Na amesema vile vile hata CDF isipotosha, ako na marafiki wengi watamsaidia ndio aanzishe special bursary fund ya watoto wote wa Mbeere North, kila mtoto wa Mbeere North asome. Kavindanĩ kau, ovisa wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC Mbeere North John Kinyua nĩwaĩkĩĩthya kana ũsakũani ũũ ũkatwaĩwa kwa nzĩa ya ũtheu na ũmĩlu, aimakũlya ene nthĩ maikathi kũkũna kura na ngũa syĩ na mavisa kana maandĩko ma ala makũkitĩa kĩvĩla kĩu nĩ kana kũikethĩwe na nduuthĩ. County security team and the sub-county security team, they are giving us necessary support and security which is required, and I hope that everything will flow on well. And as IEBC, we want to assure you that we will do all the necessary, and we will do all the necessary points in our capacity to ensure that we conduct free, fair and credible election, which is transparency. I mean transparent. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Na mũthya nĩ kana MCA wa wodi ya Mĩtaaboni, Philip Mũtũa Kĩtoo, nĩwenda asyai kũkwatĩlĩĩla mũno mĩtuo ya amanyĩw'a na amũika ala mavingĩte masukulu na angĩ ala manaminie mĩtiani kwondũ wa ĩvinda yũkĩte. Kĩtoo aweta kana amũika aingĩ methĩĩtwe mayasya nzĩa kumana na maũmũ ma mĩkalĩle, na ve waĩlu mavundĩw'e nzĩa sya kũkitana na mathĩna ala meselaa vate kũleela kana kwelũlũka na kũlika mĩtuonĩ ĩte na ũtethyo kwoo. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti. MCA Kĩtoo aweta kana ve vata asyai makwatany'e amanyĩw'a ĩvindanĩ yĩĩ me mĩsyĩnĩ na kũeka ũmaeka mailye mana kwĩkĩĩthya ilĩko syoo syĩ na ũndũ wa kwĩka. Aiweta kana nĩ nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya ũnĩ mwaĩlu kwa aya maendee na kwĩana vate kũmalekelya na kũlika maũndũnĩ matamatethya. Nĩasya yĩĩ nĩ ĩla ĩvinga yĩthaa yĩ yĩasa, ĩvinga ya December, na nĩ ĩvinga wa vakuvĩ myei ĩlĩ. Mbee kĩndũ kĩmwe, nĩenda ũthuthya asyai, tũtanamba ũneene ũvoo wa syana, nĩ ĩvinda ya mũsyai kũ take responsibility ya kana kake, kũmanya kana kake keĩka ata, kana kake kuma kwakya kũka ũvika wĩoo keĩka ata. Na also no ĩvinda ya nĩma, kĩndũ kĩmwe no ĩvinda ya syana nayo ya ũtetheesyo asyai. Asyai nĩmethĩiwe maimũĩvĩa school fees na maimũtekea care, na no ĩvinda yenyu mũke mũtetheesye o kũĩma, either o kũtetheesya o mũsyai kũĩthya, nũndũ ta mbaĩ twĩanĩte from ground. Na no ũseo tũkevundĩsya mawĩa amwe, nũndũ ĩla namo syana syaewa ite ũkũna mawĩa, nĩsyo wonaa andũ asu matetonya. Na ĩla kana nako kalekyw'a kate ũndũ keĩka, either kũsoma kana kwĩka ũndũ ũngĩ, wĩthĩa kana kwĩ katonya ũlika syĩndũnĩ ingĩ. O ta ũu mataa amũika kana amanyĩw'a kũĩkĩĩthya mena ũndũ matonya kwĩka yĩla me mĩsyĩnĩ, na kwĩthĩwa na itindo sya mana kana kwananga ĩvinda na kũlika maũndũnĩ ala mate na ũtethyo kwoo. Na mwalilya, syana sitũ mbingĩ nĩsyanangĩkĩte nĩ ndawa sya ũlevya, maũki, na syĩndũ nini, na kĩmwe nĩ itindo, na kwĩtha mate na ũndũ ũngĩ waĩka. Kwoou ũyĩthĩa syana nĩsyalika maũndũnĩ ala mataĩlĩte. Kwoou nĩ mũthuthyo nenyu syana, syĩndũ ii imwe nĩsiũkwanangĩa maisha maku. Nũndũ ĩla walika syĩndũnĩ imwe, ũkethĩa maisha maku mayĩeleeka, ndũthũkũmaa, ndwĩyĩka ata, na we mwene ta mũndũ ndwĩtethya. Kwoou syĩndũ imwe tũikũna, tũlilye syo tũikae kĩna. Ĩla ũkona mũsyai, kana mwalimũ, kana mũndũ ũla wĩ mbee waku aikwĩa kĩndũ kĩĩ nĩ kĩthũku, ĩsilye kelĩ nĩkĩũvatwa. Nũndũ ndũvatwa kĩndũ kĩseo. Kwoou nũseo naitũ wĩthĩe nĩtwavetana na syĩndũ ithi na tũi concentrate na kĩsomo. Ve ĩvinda ya kĩla ũndũ. Tũ concentrate na kĩsomo, nĩ kana wĩthĩe ũnĩ naitũ tũtonya ũtethya asyai maitũ, kana ithyĩ ene tũketethya. Nũndũ walilya, mũika mwingĩ witũ, ona ũngĩ ndwenda wĩa. Ona wawĩtĩa wĩa ũthũkũme, ndwenda, wenda ĩkala mana, nũenda ũya, nũenda ũnyw'a. Syo syĩndũ sya mana syoonekie va? Namo atongoi na ene nthĩ ala angĩ mathuthya kũĩkĩĩthya nĩmakwata mbau amũika nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o na kũmonelelya nzĩa ila syaĩlĩte, vate kũvũthĩĩsya maũndũ ala maetetwe nĩ silikalĩ kana o kwĩ andũ ma ngoo sya wendi mũseo kũtethya amũika ala mate na ũndũ wa kwĩka. Ni watu pia wakiona kitu ambayo inaweza saidia watu wengine, wanawaeleza kama viongozi. Ukiangalia saizi kuna vitu mingi pia zinaendelea. Apata hata hizi, wacha hizi masomo. Kuna watoto sasa tunasema kama hizi mambo ya Nyota. Kuna watoto ambao waliambiwa, ikatangazwa, saa ile imeshatokea ndio unaona watu wanang'ang'ana. Kwa hivyo pia ni jukumu ya watu. Saizi kuna online. Watu watumie pia simu zao na pia matangazo. Juu sasa unaona vitu zimetangazwa, kuna hii kitu, na watu wana take time, na dakika za mwisho wakiona wengine wamefaulu, ndio watu wanaanza kutokea. Kwa hivyo pia ni jukumu ya watu kujitokeza, na si lazima hata watu wawe viongozi. Ukiwa kuna njia unaweza saidia, it's very important, unasaidia mtoto, unamweleza, na pia watu wa kusaidiwa, pia mkijaribu kusaidiwa, pia nyinyi mnajitokeza na mnajikakamua mpaka mnaonesha wale wamewasaidia mmesaidika. Kuma Mĩtavonĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea nũndũ wa ũtambany'a nakwa kuma ĩla twambĩĩa nginya vau twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa nũndũ ĩtina wa ndatĩka o nini nĩtha ndĩsyokethya na maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya Daily Nation na The Standard.